הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת ראש השנה דף י"ז. כ'האב נאך פיר שורות אונטן דף ט"ז עמוד ב'. כ'האב געהאט אין די פריערדיגע בלאט בארבעה פרקים בשנה העולם נידון, פיר צייטן אין יאר משפט מען מענטשן, איינע פון די צייטן איז געווען ראש השנה, אונז האבן געהאט פריער א ברייתא, נישט א ברייתא, רבי יוחנן זאגט ג' ספרים נפתחים בראש השנה, איינגעטיילט רשעים גמורים צדיקים און בינונים, און מיר האבן דא נאך א ברייתא תניא בית שמאי אומרים ג' כיתות הן ליום הדין, בשעת עס וועט זיין תחיית המתים, בעת שיעלה רצון הבורא יתברך שמו וועט זיין דריי כיתות וואס וועלן וואס מ'וועט משפט'ן אחת של צדיקים גמורים וואס זיי וועלן האבן אסאך זכותים, אחת של רשעים גמורים אסאך עבירות ואחת של בינונים וואס זיי וועלן זיין האלב אויף האלב. צדיקים גמורים שמעו נכתבים ונחתמים לאלתר לחיי עולם, זיי וועט דער אייבערשטער איבערלאזן לעולם ועד. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים וועלן פארשריבן ווערן און פאר'חתמ'עט ווערן לאלתר לגיהנם אזוי ווי דניאל זאגט, ורבים מישני אדמת עפר יקוצו, אסאך פון די שלאפעדיגע גייט ארויף אויף די טויטע מענטשן וועלן זיך אויפוועקן ביי תחיית המתים, אלה לחיי עולם, א טייל וועלן גיין לחיי עולם ואלה לחרפות ולדראון עולם, אלה וועלן גיין לחרפות ולדראון עולם ס'טייטש לגיהנם. בינונים יורדים לגיהנם דף י"ז, ומצפצפים און זיי וועלן שרייען, זאגט רש"י צועקים ובוכים, מתוך יסורים שעה אחת, א שטיק צייט, און נאכדעם ועולים וועלן זיי גיין לחיי עולם הבא, ווייל די גיהנם, די מטרה פון גיהנם איז, אז דאס איז מזכך און מטהר א מענטש, שנאמר והבאתי את השלישית באש, איך וועל ברענגען די דריטע גרופע אין פייער פון גיהנם, וצרפתים איך וועל זיי אויסלייטערן כצרוף את הכסף, אזוי ווי מען לייטערט אויס זילבער ובחנתם כבחון את הזהב, אזוי ווי מען לייטערט אויס די גאלד, הוא יקרא בשמי, זיי וועלן שרייען טאטע טאטע ואני אענה איך וועל זיי ענטפערן, ועליהם אמרה חנה אויף זיי זאגט חנה, ווען חנה דאנקט דעם אייבערשטן, השם ממית די אייבערשטער מאכט טויט ומחיה מאכט לעבעדיג, מוריד שאול ער לייגט אראפ מענטשן אין גיהנום ויעל און ער ברענגט זיי צוריק ארויף, דאס איז שיטת בית שמאי, בית הלל אומרים. ורב חסד, שטייט אין די תורה, קל רחום ורב חסד, רב חסד טייטש מטה כלפי חסד, די אייבערשטער קוועטשט אראפ די וואגשאל, א וואגשאל, מען וועגט עס, עס געט זיך אזא מטה כלפי חסד, ער קלאפט אראפ די וואגשאל, זאגט רש"י הואיל ומחצה על מחצה הן, די צווייטע רש"י אויבן, מטה את ההכרע לצד זכות, ואין יורדין לגיהנום. בית הלל זאגן אז בינונים גייען נישט אין גיהנום, און אויף זיי זאגט דוד המלך אין פסוק, אהבתי אהבתי, כ'האב ליב, כי ישמע השם ווען דער אייבערשטער הערט אויס את קולי מיין קול, אז ער ראטעוועט מיך ארויס פון גיהנום, ועליהם אמר דוד כל הפרשה כולה, די גאנצע פרשה, דלותי, אפילו איך בין דל, דלותי, ולי יושיע, דער אייבערשטער העלף מיך, מורא'דיג מורא'דיג, און די ברייתא פירט אויס, פושעי ישראל בגופן, די וואס זענען פושעי איז פושעים בגופן, די גמרא וועט באלד פרעגן וואס מיינט א פושע בגוף, פושעי ישראל בגופן, און פושעי אומות העולם בגופן, רש"י זאגט לקמן מפרש, מ'וועט שוין באלד זען וואס ס'מיינט, איז די גייען אין גיהנום ונידונים בי"ב חודש, און נאך י"ב חודש גופן כלה ווערט אויס מיט די גוף, רב זעליג וואס קומען לערנען אביסל גמרא. ונשמתן נשרפת און די נשמה ווערט פארברענט, ורוח מפזרתן, און א ווינט טוט זיי אויסשפרייטן תחת כפות רגלי צדיקים, אזוי ווי ס'שטייט א פסוק אין מלאכי, ועשותם רשעים, די רשעים וועלן ווערן צעגאנגען, כי יהיה אפר תחת כפות רגליכם. איז כדאי דא צוצוצייכענען א שטיקל חיי מוהר"ן סימן תקצ"ד, וואס דער רבי זאגט ווי שטארק א מענטש דארף זיך מחיה זיין, אז ס'איז געווען א צדיק וואס איז געווען מיט זיך אזוי צובראכן, האט ער זיך אנגערופן, נישט וועט שוין פון מיר אויך נישט זיין. נישט וועט שוין פון מיר נישט זיין. יא? אז איך בין א רשע גמור, וועל איך כאטשיג זיין אפר תחת רגלי צדיקים. אש איז אויך עפעס. איך וועל זיין אין גן עדן, איך וועל זיין אש! ער האט זיך. אקעי, מ'וועט רעדן סוף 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 דף עמוד ב'. אבל המינים, די מענטשן וואס פארדרייען די תורה, זאגט רש"י, אנשים אשר הפכו דברי אלקים חיים לרעה, צדיקים ובייתוסים, והמוסרות, די וואס מסר'ן, מסר? ביסט א מסור? ואפיקורסים, זאגט רש"י, מבזי תלמידי חכמים, לייג א פינגער אין רש"י גייט עס גיין שנעל, און די שכפרו בתורה, די וואס זאגן אין תורה מן השמים, ושכפרו בתחיית המתים, די וואס זענען כופר אין תחיית המתים, שפירשו מדרכי ציבור. ושנתנו חיתותם בארץ החיים, רש"י זאגט לקמן מפרשים, מ'וועט באלד זען די אלע וואס לייגן א פחד אויף מענטשן, און ושחטאו די וואס זינדיגן והחטיאו את הרבים, די זענען מחטיא את הרבים כגון ירבעם בן נבט וחבריו, וואס זיי ער האט געמאכט מ'זאל נישט גיין עולה רגל זיין, יורדין לגיהנום ונידונים בה לדורי דורות, אזוי ווי שטייט ביי די פרשה פון די יום הגדול, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי. שטייט ווייטער אין פסוק כי תולעתם לא תמות, די ווערים וואס וועלן עסן פון זיי וועלן נישט שטארבן, און ואשם לא תכבה, די פייער וועט זיך נישט פארלעשן, גיהנום כלה והם אינם כלים, שנאמר וצורם וצורם, זאגט רש"י כמו יצירתם, אזוי ווי יצירתם לבעלי שאול, די די צורה פון די גיהנום וועלן בלייבן אלץ אין גיהנום, וכל כך למה? מפני שפשטו ידיהם בזבול, זאגט רש"י שהחריבו בית המקדש בעוונם, זיי האבן חרוב געמאכט די בית המקדש שנאמר מזבול לו, מזבול לו, יענע פסוק זאגט מזבול לו, ואין זבול, וואס מיינט זבול? בית המקדש, שנאמר, שלמה המלך בעט דעם אייבערשטן בנה בניתי בית זבול לך, כ'האב געבויט אזא שיינע בית המקדש, ולמה אמר כאן השם, יחתו מריביו, יחתו מריביו, זאל נישט האבן קיין תקיעה מיט די רשעים. שוין. אמר רבי יצחק בר אבין, אז די אלע רשעים ופניהם דומה לשולי קדירה, אז זיי גייען זיך אזוי קאכן אין גיהנום, אז אונטער פון א טאפ איז אלץ שווארץ, אזוי וועלן זיי, אזוי שווארץ וועלן זיי אויסקוקן, ואמר רבא והנהו משפירי שיפורי בני מחוזא. די זענען פון די שיינע מענטשן יעצט אין בני מחוזא זאגט רש"י דמעונגים ושמנים היו ומקריין בני גיהנום און מען רופט זיי אן בני גיהנום טייטש אפילו אז אפילו אפילו זיי זענען שוין זענען שוין אנגעקומען לחיי עולם הבא וועלן זיי בלייבן אזוי פארשווארצט די פנים. בני גיהנום. לאמיר נאר צוריק גיין צו די ברייתא אמר מר, בית הלל אומרים ורב חסד מיינט מטה כלפי חסד. אז די אייבערשטער וועגט אראפ די זכותים. פרעגט די גמרא וואס שטייט דאך והכתיב והבאתי את השלישית באש. וואס וועלן די בית הלל זאגן מיט די פסוק? בית הלל האלטן דאך אז די בינונים גייען בכלל נישט אין גיהנום. שטייט דאך יא והבאתי את השלישית באש. ענטפערט די גמרא התם פושעי ישראל בגופן. אז די בית הלל זענען מודה אז פושעי ישראל בגופן. די גייען אין גיהנום און שרייען אין גיהנום. פרעגט די גמרא האלטסט מיט? האלט מיט? נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, פושעי ישראל בגופן והא אמרת והא אמרת לית להו תקנתא? פושעי ישראל בגופן זאגט רש"י והא אמרת לית להו תקנתא נעשין אפר והכא וצרפתים כטרפת הכסף ושמרו כתרותיהם בעוונם. נו, וויאזוי וויאזוי זעצטו איין די פסוק אז והבאתי את השלישית באש וצרפתים כצרופת הכסף, וואס איז משמע אז אז עפעס בלייבט, אויב ס'איז פושעי ישראל בגופם פון זיי בלייבט דאך גארנישט, ענטפערט די גמרא כי לית להו תקנה ברוב עוונות, אז ס'איז דא רוב עוונות דעמאלטס איז נישטא קיין תקנה, הכא דא רעדט מען מחצה עוונות מחצה זכיות, און אויכעט ואית בהו נמי עוון דפושעי ישראל בגופם, זיי האבן אויך געטון עבירות וואס באלד וועט מען זען וואס ווערט אנגערופן פושעי ישראל בגופם, לא סגי ליה איז נישט גענוג די לאו אז עס זאל נישט מקוים ווערן די דריטע פסוק והבאתי את השלישית באש, אבער ואם לאו אויב איז עס נישט מחצה עוונות און מחצה זכיות, טייטש איז נישט דא קיין עבירות פושעי ישראל בגופם, עבירה וואס מען ווערט מיט דעם נכלל פושעי ישראל, איז דעמאלטס ורב חסד מטה כלפי חסד, סאו ס'איז דא צדיקים גמורים נכתבים לחיים, נאכדעם איז דא בינונים אן קיין עבירות פון פושעי ישראל בגופם, מחצה עבירות מחצה זכיות, מטה כלפי חסד. נאכדעם איז דא בינונים וואס האבן אין זיך פושעי ישראל בגופם, באלד וועט מען זען וואס ס'מיינט אז מ'זאגט לייגט נישט קיין תפילין, איז איז נישט מטה כלפי חסד גייט מען אין גיהנום און מען לויטערט אים אויס אזוי ווי מען לויטערט אויס זהב וכסף, און נאכדעם איז דא רשעים גמורים וואס דער ווינט בלאזט אוועק, ס'בלייבט גארנישט פון זיי, און אפילו די גארנישט וועט מען זען סוף שיעור א שטיקל חיי מוהר"ן א מורא'דיגע התחזקות. ועליהם אמר דוד, אויף די בינונים זאגט דוד אהבתי כי ישמע השם את קולי, אז דער מציל די בינונים פון גיהנום. דאס איז א מחלוקת בית שמאי בית הלל, יעצט וועט מען זען דא אז מ'רעדט שוין פון ואהבתי כי ישמע השם, דרש רבא, מאי דכתיב ואהבתי כי ישמע השם, איך האב ליב די אייבערשטער הערט אויס את קול תחנוני, אמרה כן הערט לפני הקדוש ברוך הוא אזא פשט, רבונו של עולם אימתי אני אהובה לפניך, ווען זע איך אז דו האסט מיך טאקע ליב, בזמן שאתה שומע קול תחנוני, ווען דו הערסט אויס. איך קען זאגן אהבתי, איך האב ליב, אדער קען איך זאגן אהבתני. כי ישמע השם. איך זאג עס גוט? אהבת? אהבתי נישט איך האב ליב, איך בין באליבט! כי ישמע השם. דלותי זאגט דלותי, אף על פי שדלה אני מן המצוות, איך בין דל, איך בין ארעם, ולי הושיע, לי נאה להושיע, איז גוט אייבערשטער, להטות כלפי חסד. וואס איז פושעי ישראל בגופן? וואס איז עבירה הייסט א פושע ישראל בגופן וואס אזא איינער מוז גיין אין גיהנום? אמר רב אקרקפתא, אקרקפתא א גוף דלא מנח תפילין, טוט נישט אן קיין תפילין, דאס איז פושע ישראל בגופן, וועגן דעם איז געווען צדיקים וואס האבן געהאלטן אז א מענטש טוט אן איינמאל אין לעבן תפילין, האט ער שוין נישט קיין דין ווי א קרקפתא דלא מנח תפילין, וועגן דעם זענען זיך מוסר נפש אין חבד, טרעפט א מענטש איז דזשואיש, טו אן תפילין איינמאל, עס איז שוין נישט, עס שוין זיין מטה כלפי חסד, עס שוין זיין מטה כלפי חסד, אדער אין פושעי ישראל, פושעי אומות העולם בגופן, אמר רב בעבירה, עבירה דאס איז דאך גילוי עריות. זייער שיין, לאמיר נאר צוריק גיין יאסי צו מ'האט געהאט פריער איינע פון די זאכן וואס זיי זענען געפערליך געפערליך געפערליך, שנתנו, שנתנו האבן געלייגט חיתותם זיי בארץ החיים. זיי האבן געלייגט א, וואס הייסט, אמר רב חסדא זה פרנס המטיל אימה יתירה על הציבור שלא לשם שמים. המטיל אימה יתירה על הציבור שלא לשם שמים. דאס איז שוין. אה? אמר רב יהודה אמר רב כל ספר המידות בנים צדיק ה'. כ'דענק נישט אלעס אויסעווענדיג, ס'דא סתם נאך זאכן וואס איך רעד נישט אויס, בנים צדיק ה'. כל פרנס המטיל, א מענטש האט א, א מענטש האט א פאסטן, א ראש הקהל, א מנהל, א ראש ישיבה, א, נו? איינער וואס איז געשטעלט א גבאי, המטיל אימה יתירה על הציבור שלא לשם שמים, אינו רואה בן תלמיד חכם, בן תלמיד חכם. דער רבי זאגט אזא לשון, מי שמטיל אימה יתירה על דורו, אין מתקיימין לו בנים חכמי לב, נישט האבן קיין קלוגע קינדער, ווייל ס'שטייט א פסוק אין איוב, לכן יראוהו אנשים, לכן יראוהו אנשים, לכן יראוהו אנשים, וויבאלד ער האט געמאכט אז מענטשן זאלן מורא האבן פון אים, לא יראה כל חכמי לב, עט ער נישט האבן קיין קינדער חכמי לב. ס'איז א גרויסע עבירה דאס אז א מענטש האט א פאסטן און ער טרעט אויף מענטשן. טרעט נישט אויף מענטשן. בית הלל אומרים ורב חסד מטה כלפי חסד. וואס טייטש מטה כלפי חסד דוד? אז די אייבערשטער, יא מען קען זאגן צוויי זאכן, מען קען זאגן ער פושט אראפ די זייט פון די מצוות, און מען קען זאגן מען הייבט אביסל אונטער די זייט פון די עבירות. איז דא צוויי וועגן היכי עביד, רבי אליעזר אומר כובשו, פושט אראפ די זייט פון די פון די גוטס, שנאמר יש. יא, כובשו. זאגט רש"י, כובש את כף המאזניים של זכות. שנאמר ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו. ער קוועטשט אראפ. רבי יוסי ברבי חנינא אומר נושא. זאגט רש"י מגביה כף מאזניים של און. ער פושט אזוי אונטער, אזוי ווי א מענטש וויל אמאל אויספאפן א א מ'וואגט מ'וועגט עפעס אפ און. א מענטש וועגט זיך אליינס אפ, ער קען זיך נישט זען אז די סקעיל זאל געבן אזא הויכע נאמבער, סאו ער האלט זיך אונטער אזוי אביסל. ער קען אונטערהייבן קען אראפ, שנאמר נושא עון, ער הייבט אויף די שיסל פון עבירות ועובר על פשע. תנא דבי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל זאגט מעביר ראשון ראשון. זאגט רש"י, עון שבראשונים הבאים לטיטום לכף מעבירו ושומטו שאף הוא מחצה על מחצה, נעמט אראפ, נעמט אראפ, דאס זאגט מען ביי סליחות, מעביר ראשון ראשון. נו, קל מלך יושב על כסא רחמים מתנהג בחסידות, מוחל עוונות א מעביר ראשון ראשון. כן היא המידה, און אויף אזא אופן מאכט ער עס זאל זיין אז רב חסד מטה כלפי חסד, ס'איז דא מער זכותים. אמר רבא, אבער ועוון עצמו אינו נמחק. מ'לייגט עס אין א זייט, דאי איכא רוב עוונות, מחשיב בהדייהו. שטימט? א רשע גמור פאקט מען צוריק די עבירות. ווען מ'זעט אז ס'איז בינוני, דעמאלטס איז מטה כלפי חסד. אמר רבא, כל המעביר על מידותיו, האסט אויך געהאט אין ספר המידות, כל המעביר על מידותיו, מ'האט עס שוין געהאט אין מסכת ברכות אפאר מאל אין ש"ס, נו? שי, דו מוזט מיר זאגן יעדע גמרא וואס מ'האט שוין געלערנט. ו'. וואס? יומא האבן מיר עס געהאט אין מגילה? מגילה האבן מיר נאכנישט געלערנט. הא? כל מעביר על מידותיו, א מענטש איז א מוחל יענעם, ער זוכט נישט צו גיין מיט א מענטש פונקטליך, יאסי, וואס מיינט דו האסט אזוי גערעדט צו מיר? ווייסט וואס כ'מיין? האסט געגעבן מיין טשערידי? טשערידי? יעצט נישט מיין טשערידי? ס'איז אזוי, א מענטש איז מעביר על מידותיו, מעביר לו כל פשעיו. דער אייבערשטער איז אים מוחל. שנאמר נושא עון ועובר על פשע. למי נושא עון? למי שעובר על פשע, ווער ס'איז. פארציילט די גמרא א מורא'דיגע מעשה. רב הונא בריה דרב יהושע חלש. רב הונא דער זון פון רב יהושע על רב פפא לשייליה ביה איז געגאנגען באזוכן. חזייה האט ער געזען דחליש ליה עלמא. דחליש ליה עלמא, אזוי אין אנדערע ווערטער, ס'איז אים, ס'איז אים טונקל געווארן די וועלט, ער גייט שוין שטארבן. האט ער זיך אנגערופן, רב פפא רופט זיך אן פאר די מענטשן אמר להו צוותו ליה זוודתא, מען דארף אנגרייטן שוין תכריכים, רבותי ברענגט אריין די תכריכים ווייל ער גייט שוין. לסוף איתפח. אויסגעהיילט געווארן. הוה מיכסיף רב פפא למיחזייה, רב פפא האט זיך געשעמט, אז מען רעדט שוין פון שטארבן און דא שטייט ער אויף, אמר ליה. אמרי ליה מאי חזית, וואס, מ'האט געפרעגט רב הונא בריה דרב יהושע, ביסט דאך שוין געווען אויף יענע וועלט, האסט זיך שוין געגוסס'ט, אמר להו אין אין, הכי הוה, אזוי ווי רב פפא, אזוי ווי רב פפא געזאגט מ'דארף ברענגען תכריכים אזוי איז געווען. נאר ווען מ'איז ארויפגעקומען אויבן אין הימל אמר ליה הקדוש ברוך הוא דער אייבערשטער פאר בית דין של מעלה, הואיל ולא מוקים ממיליה, זאגט רש"י אינו מעמיד על מידותיו, לא תקימו בהדיה, טאר מען נישט מדקדק זיין אויף אים. שיקטס אראפ צוריק די נשמה, שנאמר נושא עון ועובר על פשע, למי נושא עון? לעובר על פשע. פששש. האסטו שוין א שיינע מעשה וואס צו פארציילן, סיפורי צדיקים. א מענטש קען שוין זיין אויף יענע וועלט, אבער זיין ווייטער מיט די אייבערשטער, שטייט ווייטער מי קל כמוך נושא עון ועובר על פשע, לשארית נחלתו. אמר רב אחא בר חנינא, אליה, אבער וקץ בה. פארשטייסט? די פסוק טאקע איז א פעטע וויידל, אבער ס'איז אויך א שטעכער דא. זאגט רש"י, שמנה יש כאן, האסט דא א אליה שמנה יש כאן, א פעטע פעטע שטיקל פלייש, אבער וקץ בה, ס'טייטש כלומר, דו האסט טאקע דברי תנחומא יש כאן, אבער ס'איז דא א שווערע זאך וואס מ'קען עס נישט אויפעסן, אבל יש בתוכה דבר קשה שאינו שווה לכל, דא דא א, ווייל פאר וועם זאגט מען טאקע די פסוק אז די אייבערשטער איז א מוחל עוונות? לשארית נחלתו, ולא לכל נחלתו, דווקא לשארית, זאגט די גמרא דף י"ז עמוד ב', למי שמשים עצמו כשיריים, ווער ס'איז זיך משים אזוי ווי שיריים, אזוי ווי א איבערגעבליבענע שטיקל עסן, קיינער קוקט נישט אויף דעם, ער גרויסט זיך נישט, אויף אזא איינעם, נושא עון ועובר על פשע, וואס זאגט דער פסוק מי קל כמוך, נושא עון ועובר על פשע, שארית נחלתו. לשארית נחלתו. שוין, איך בעט דעם אייבערשטן טאקע מ'זאל זיך נישט, מוהרא"ש זאגט היינטיגע צייטן דארף מען נישט ארבעטן צו סאך אויף אויף ענווה און גאווה. הערסט? אין דיין אלטע ישיבה מ'דארף ארבעטן אויף גאווה און ענווה? לשמה, שלא לשמה. מניעות, נישט מניעות, פניות. אין ברסלב איז מניעות, פניות. האסט געדאווענט האסט אינזין געהאט פניות? יא, אין די אלטע ישיבה איז געווען א משה שמואל. אין ברסלב איז דא מניעות נישט פניות. מוהרא"ש זאגט היינט דארף מען נישט ארבעטן אויף דעם, א מענטש זאל נאר קוקן בעין האמת ווער ער איז, איז אלעס מסודר. א מענטש א מענטש ווייסט ביי זיך לשארית נחלתו למי שאיז. רב הונא רמי, רב הונא פרעגט א קשיא, כתיב איינמאל שטייט צדיק צדיק השם בכל דרכיו, איז דאך משמע אז דער אייבערשטער איז צדיק, ס'גייט אלס במשפט אמת, יא, צדיק. גערעכטיגקייט גייט לויט די לויט די משפט, און נאכדעם זאגסטו וחסיד בכל מעשיו, חסיד זאגט רש"י נכנס לפנים מן השורה, סאו וויאזוי גייט עס? איז בתחילה צדיק, די אייבערשטער הייבט אן מיט א משפט, מען נעמט די מעשה פון א מענטש, מען גייט מאכן אזוי ווי צדיק השם בכל דרכיו, אבער למעשה לבסוף אז די אייבערשטער זעט אז די וועלט קען נישט אנגיין, זאגט רש"י כשרואה שאין העולם מתקיים בדין, די וועלט קען נישט גיין, איז וחסיד בכל מעשיו. ר' אלעזר רמי, איינמאל זאגט דוד המלך אין פסוק לך השם חסד, איז משמע פון דעם אז דער אייבערשטער גייט מיט חסד לפנים משורת הדין, וכתיב כי אתה תשלם לאיש כמעשהו, דו גייסט מידה כנגד, דו גייסט ביסט נישט, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו, דו ביסט נישט מוותר. איז בתחילה כי אתה תשלם כמעשהו. אז די אייבערשטער זעט לבסוף אז די וועלט קען נישט אנגיין אזוי, איז לך השם חסד. אילפא, ס'דא וואס זאגן אילפא, אויך רמי פרעגט, איינמאל זאגסטו ורב חסד אז דער אייבערשטער פירט זיך לפנים משורת הדין, און נאכדעם זאגסטו ואמת, וואס איז משמע אמת? אברהמעלע, אמת איז דאך שוין יא משמע אמת, קוק אריין צוזאמען, קען אריינקוקן. איז בתחילה ואמת, ולבסוף רב חסד. יעצט וועט מען זעהן פון די פסוק פון די שלוש עשרה מידות של רחמים. ויעבור השם על פניו ויקרא. ס'מאג יעדער זאל זאגן עס די ספרדישע אידן. זיי בייגן זיך איין אזוי ויעבור השם על פניו ויקרא השם. וואס טייטש אמר רבי יוחנן אלמלא מקרא כתוב ווען ס'שטייט נישט ארויסגעשריבן אזוי ממש אזוי. אי אפשר לאומרה, איצט וואלט מען עס נישט געקענט זאגן, אבער אז עס שטייט, מוז מען עס זאגן. מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור. דער אייבערשטער האט זיך אנגעטון אנגעטון מיט א טלית, און והראה לו למשה האט אים געוויזן פאר משה רבינו פונקטליך ווי אזוי פונקטליך ווי אזוי דו זאלסט מיך איבערבעטן ווען עס איז דא א גזירה. סדר התפילה אמר לו, דער אייבערשטער האט אים כל זמן שישראל חוטאין, טו אזוי. ויעבור השם על פניו, דער אייבערשטער איז אריבערגעגאנגען אויף משה רבינו און האט אים געזאגט ויקרא, זאג אזוי, השם השם קל רחום וחנון. השם השם, וואס שטייט צוויי מאל השם השם? אני הוא השם איך בין דער אייבערשטער קודם שיחטא אדם, פאר דו האסט געזינדיגט, ואני און איך בין דער זעלבער אייבערשטער האב איך האב איך רחמנות אויף דיר, לאחר שיחטא, שייע דאס דארף מען אונטערליינען, שייע דאס דארף מען אונטערליינען, דער אייבערשטער איך האב רחמנות, ויעשה תשובה, זאגט רש"י, מידת רחמ, השם השם, אני מרחם קודם שיחטא ואני מרחם אחר שיחטא אם ישוב. שטייט ווייטער השם אוי השם איי קל רחום וחנון אייבערשטער האט רחום וחנון אמר רבי יהודה ברית כרותה דער אייבערשטער האט געמאכט א בונד לי"ג מידות הללו שאינן חוזרות ריקם, אז א מענטש זאגט השם השם קל רחום, זאגט רש"י שאם יזכירם ישראל בתפילת תעניתם אינן חוזרות ריקם, און מען כאפט זיך נישט, מען זאגט עס יעדן צופרי ביי שחרית. נו, כ'האף אז מען זאגט נישט תחנון היינט, פארוואס האפסטו מען זאגט נישט תחנון היינט? פארוואס ווילסטו נישט זאגן ברבים בשם השם קל רחום וחנון ארך אפים רב חסד ואמת? עפעס גייט עפעס גייט עפעס גייט קומען א ישועה פון דעם. אז מ'רעדט שוין פון תשובה, אמר רבי יוחנן גדולה תשובה, תשובה איז אזוי גרויס, שמקרעת גזר דין של אדם, ס'צורייסט די גזר דין פון א מענטש, ס'צורייסט די גזר דין פון א מענטש. אוי גדולה תשובה גדולה תשובה גדולה תשובה גדולה תשובה אוי גדולה תשובה שמקרעת גזר דין של אדם שנאמר השמן לב העם הזה די פאלק דער נביא זאגט אז די עולם דא אזא פעטע א פעטע הארץ ואזניו הכבד ועיניו רשע. אוי פן יראה בעיניו ובאזניו ישמע ובלבבו יבין ושב ורפא לו. זעה איך דאך פון דא אז וואס? אויב וועלן זיי יא אויסהערן און זיי וועלן תשובה טון וועל איך זיי פארגעבן, אמר ליה רב פפא לאביי ודילמא לפני גזר דין, אפשר נאר פאר א גזר דין, אבער נאך א גזר דין העלפט נישט קיין תשובה, אמר ליה, ענטפערט אביי ורפא לו כתיב, ס'מוז דאך זיין אז ס'איז שוין געקומען די שטראף, מ'איז שוין קראנק, איזה דבר שצריך רפואה, הוי אומר זה גזר דין. פרעגט די גמרא מיתיבי, כ'האב דאך געהאט א ברייתא השב בינתיים אויב איינער טוט תשובה צווישן ראש השנה און יום כיפור מוחלין לו, לא שב בינתיים, אויב טוט ער נישט קיין תשובה, און אפילו שפעטער וויל ער תשובה טון, און הביא כל אלו נביות, ער ברענגט אלע אלו נביות, יא, ער ברענגט די בעסטע שעפעלעך שבעולם פאר קרבנות אין מוחלין לו, ווייל איינמאל מ'האט אפגעסטעמפלט דעם גזר דין, איז אפגעסטעמפלט, נו וואס זאגסטו דא? גמרא לא קשיא. די ברייתא וואס שטייט אז מען קען נישט נאכן גזר דין צוריק דרייען דאס איז ביחיד. דאס וואס שטייט אז נאכן גזר דין קען מען יא צוריק דרייען, דאס איז בציבור, א ציבור קען צוריק דרייען נאך א גזר דין, וועגן דעם אלץ ווען ס'איז דא עפעס א גזירה נעמט מען זיך צאם א ציבור און צוזאמען בעט מען דעם אייבערשטן, פרעגט די גמרא ניין, מיתיבי, שטייט אין תורה עיין השם אלקיך בה, עתים לטובה עתים לרעה, ס'דא צייטן וואס עין השם אלקיך בה לטובה, ס'דא צייטן עין השם אלקיך בה. חס ושלום לרעה. איז די ברייתא מסביר. עתים לטובה כיצד הרי שהיו ישראל רשעים גמורים בראש השנה. אידן זענען זייער שלעכט ראש השנה ופסקו להם גשמים מועטים מען שרייבט אפ ווייניג רעגן. ולסוף סוף יאר חזרו בהן זיי טוען תשובה. להוסיף עליהן אי אפשר מען קען שוין נישט מוסיף זיין קיין רעגן ווייל שכבר נגזרה גזירה. סאו וואס טוט די אייבערשטער אלא הקדוש ברוך הוא מורידם בזמנם די די ביסל רעגן וואס האט געדארפט קומען מאכט עס די אייבערשטער אנקומען אין די ריכטיגע צייט על הארץ הצריכה להן הכל לפי הארץ כדי אז ס'זאל נישט גיין אויף בערג, אדער ס'זאל נישט גיין העכער די וואסער, די ביסל רעגן וואס דארף רעגן, רעכנט די אייבערשטער אויס אז ס'זאל גיין פאר עתים לרעה כיצד הרי שהיו ישראל צדיקים גמורים בראש השנה, ופסקו עליהן גשמים מרובים ולבסוף חזרו בהן, איז לפחות מהן אי אפשר שכבר נגזרה גזירה, מ'קען נישט מאכן ס'זאל ווייניגער רעגן, אלא הקדוש ברוך הוא מורידן שלא בזמנם, און על הארץ שאינה צריכה להן, די אייבערשטער ברענגט עס לאמיר זאגן אויף א פלאץ ווי ס'וואקסט נישט. נו וואס זע איך פון דא? קומט אויס אז די קוואנטום פון רעגן ווערט נישט געטוישט איינמאל די גזירה ווערט אפגעשריבן ראש השנה, און אויב זאגסטו ר' יוחנן אז מען קען אז גדולה תשובה שמקרעת אז ס'צערייסט די גזר דינו של אדם, מי לטובה מי לטובה מי ליקרעיה לגזר דיניה ולותביה להו, אז דו זאגסט אז זיי זענען געווען רשעים ראש השנה פארוואס זאל איך נישט גיין זאגן אז. שאני הכא דאפשר בהכי. דאס איז נאכנישט קיין קשיא אויף ר' יוחנן, ווייל דא דארף מען נאכנישט צורייסן די גזר דין, ווייל די ביסל רעגן וואס גייט רעגענען קען מען מאכן, מען קען עס מענאווערן אויף פלעצער ווי ס'וואקסט, אבער כ'האב נאכנישט קיין קשיא. גמרא ניין תא שמע, שטייט א פסוק אין תהלים יורדי הים באניות, די אלע וואס גייען מיט שיפן עושי מלאכה במים רבים, המה ראו מעשה השם, ויאמר די אייבערשטער ויעמד רוח סערה זאל קומען א שטארקע שטורעם ווינט. ותרומם גליו, יעלו שמים, די מענטשן פון די שיף זענען געפלויגן אויפן הימל, ירדו תהומות, יחוגו עס שאקלט זיך, וינועו כשיכור, ויצעקו אל ה' בצר להם, און זיי האבן געשריגן צום אייבערשטן בצר להם, אז דער אייבערשטער זאל זיי ארויסנעמען, די גאנצע פסוק שטייט ווייטער יודו לה' חסדו, אבער אז וועסט אריינקוקן גוט וועסטו זען עשה להן סימניות, דא ליגט סימניות אין די תהלים, ליגט סימניות, זאגט רשי בין פסוק לפסוק יש סימנים הפוכים כזה, זעסט רשי? קוקסט אריין אין ספר תהלים וויאזוי מען שרייבט עס איז דא א איבערגעדרייטע נון, לומר לך, נישט יעדע מאל אז מען שרייט צום אייבערשטן ויצעקו אל ה' איז יודו לה', נאר צעקו קודם גזר דין נענין, און צעקו לאחר גזר דינן. אינן נענין, האב איך דא בפירוש א ברייתא וואס זאגט קלאר. כ'הער נישט, כ'האב אויסגעלאזט כאכין ורקין שבתורה. זאגט רשי באין לדרשה למעט את הדיבור כאכין ורקין שהם מועטין לומר לא בכל שעה שיצעקו אל ה' בצר להם יוציאום ממצוקותיהם. איך לערן רשי, אלא אם כן צעקו קודם גזר דין. נו וואס זאגט רבי. זאגט די גמרא הכא נמי כיחידין דמי, די יורדי הים זענען יחידים, דא רעדט מען נישט פון א ציבור, א ציבור קען ברעכן א גזירה, א ציבור קען שפאלטן א גזירה. גייט די גמרא ברענגען נאך א קשיא. שטעלט זיך אפ דא. אקעי לאמיר גיין תא שמע, שאלה בלוריא הגיורת, הגיורת בלוריא, האט געפרעגט רבן גמליאל, שטייט אין די תורה אז די אייבערשטער איז אזוי גרויס האל הגדול הגיבור והנורא אשר לא ישא פנים, יא? און נאכדעם די כהנים בענטשן ישא השם פניו אליך, סאו וויאזוי קענסטו בכלל בענטשן די אייבערשטער זאל נושא פנים זיין? וואס הייסט נושא פנים? דו זאגסט דאך נטפל לה רבי יוסי הכהן, רבי יוסי הכהן האט זיך געגעבן א טשעפע צו איר, ער רופט זיך אן איך וועל דיר ענטפערן נעם לה אמשול לך משל למה הדבר דומה לאדם שנושך לחבירו מנה. א מענטש איז חייב פאר א חבר הונדרעט דאלער, וקבע לו זמן בפני המלך, און דער לוה האט זיך אנגערופן איך וועל דיר באצאלן, און געשטאנען פארנט פון די קעניג, ונשבע לו און ער שווערט פארן מלווה בחיי המלך, הגיע הזמן ולא פרעו, בא לפייס את המלך, קומט ער איבערבעטן דעם קעניג אז ער האט געשוואוירן בחיי המלך, ואמר לו און דער קעניג זאגט אים בוא אני מוחל לך, אבער לך ופייס את חברך, גיי בעט איבער דיין חבר אז דו האסט אים נאכנישט באצאלט, הכא נמי די זעלבע זאך, האסט א סתירה, ישא השם פניו אליך בעבירות. שבין אדם למקום, אויף די מין זאך קען דער אייבערשטער פארגעבן. דאס וואס שטייט הקל הגדול והגיבור אשר לא ישא פנים, דאס איז ביי עבירות שבין אדם לחבירו. העלא? שטימט די תירוץ? יא. פירט די ברייתא אויס, עד שבא רבי עקיבא, רבי עקיבא איז אבער געקומען שפעטער ולימד און ער פארענטפערט אזוי, כאן ישא השם פניו אליך דאס איז קודם גזר דין, אויף אזא אופן די אייבערשטער מוחל, כאן אשר לא ישא פנים לאחר גזר דין, און וואס זאגט רבי עקיבא, רבי יוחנן? אז מען קען יא צורייסן א גזר דין, נו ענטפערט די גמרא הכא נמי ביחיד, דאס וואס רבי עקיבא זאגט אז כאן לאחר גזר דין איז א יחיד, אבער א רבים פששש פששש. ווי ווי שטעלט מען זיך אפ? דא? על כל פנים, דאס איז זיכער אז דער רמב"ם פסק'נט אז א ציבור דארף זיך צוזאמנעמען ביי ביי א צרה און מען קען דורך דעם, דורך דעם קען מען צורייסן אפילו א גזר דין. איך וויל מיט ענק לערנען א שטיקל חיי מוהר"ן. דער רבי איז אזא רחמנות'דיגער רבי, און דער רבי נעמט פון אזא גמרא וואס א מענטש קען שוין טראכטן, קוק איך אן, און איך בין דאך פון די כת רשעים, זאגט דער רבי תקצ"ד, סוף ס'דא א רבי אויף די וועלט וואס פארשטייט, קוק קוק תקצ"ד, נישט די גאנצע שטיקל, ניין נישט די גאנצע שטיקל, סוף. סיפר לי מצדיק אחד גדול, דער רבי האט מיר פארציילט, זאגט רבי נתן, פון א צדיק גדול, שכמה פעמים היה חושב בדעתו אסאך מאל האט ער געטראכט, אפילו אם יהיה נעשה ממני חס ושלום אפר תחת כפות רגלי צדיקים, אפילו איך איך בין פון די דריטע, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה מסכת ראש השנה דף י"ז, אויף נשמת רשעים, אז מען גייט זיי לייגן אונטער, וועט זיי ברענען אין גיהנום און נאכדעם נעמען די אשן. יהיה מה שיהיה, על כל פנים אין ואפס לא יהיה ממני, ער האט זיך, ער איז זיך אזוי צובראכן אז ער איז פון די פון די דריטע כיתה, אבער אין ואפס נישט וועט שוין פון מיר אויך נישט זיין, גארנישט וועט שוין אויך נישט פון מיר זיין, סאו מיין וואס איך מחיה געווען אזא שטיקל. סיפר זאת לענין התחזקות האט דער רבי געזאגט דער צדיק שגם הצדיק קודם כל זאת הצדיק הגדול מאוד נפל בדעתו כמה פעמים כל כך עד שנדמה שאבדה תקוותו חס ושלום ער לייגט זיך אריין אין די דריטע סעקטע רשעים גמורים און ער מוז זיך מחיה זיין לחזק את עצמו שעל כל פנים לא יהיה ממני ולא כלום און דער רבי האט געזאגט אזוי זאגט רבי נתן און אמר בזה הלשון כי בוודאי מה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה שיהיו נעשין אפר נו בוודאי יהיה בזה האפר איזה בחינת חיות אש איז דאך אויך עפעס, וגם זה טוב, כי אפס לא יהיה עוד ממני. ונראה מדבריו שכמה וכמה פעמים החיה עצמו בזה, דער רבי האט זיך מחיה געווען אליינס מיט דעם, ונתרצה גם לזה שאפילו אם יהיה חס ושלום יהיה כך, בין איך גרייט צו דינען דעם אייבערשטן אזוי, אז דער אייבערשטער וויל מאכן פון מיר אש, איך דארף, איך דארף דינען דעם אייבערשטן. מענטש זאל זיין גרייט צו דינען דעם אייבערשטן, וואס זאל נאר זיין, וואס זאל נאר זיין, טון רצון השם, רצון השם. האב עס געהערט? האסט געהערט די וועלט גייט אונטערגיין? אוואדע! איך ווייס עס נאך פון שטייט אין זוהר הקדוש אז די וועלט גייט אונטערגיין. אבער דו האסט געהערט יעצט אז ער ער האלט אויך פון קליימעט טשעינדזש און פון פון גלאבעל ווארמינג? אוואדע! די אלע וואס זעען די גלאבעל ווארמינג, זיי זאגן עפעס זעען זיי די וועלט טוישט זיך, זיי זעען גוט. זיי זעען גוט ווייל די וועלט, די וועלט גייט זיך ענדיגן. די וועלט גייט זיך ענדיגן. די וועלט גייט זיך ענדיגן. קענסט רופן הצלה, רוף הצלה. רוף הצלה, כאפ א כאפ א כאפ א אטעק, כאפ א ענקזייעטי אטעק. די וועלט גייט זיך, סאו וואס איז די פוינט פון חתונה האבן און האבן קינדער? נאו פוינט. די אייבערשטער געהיי די אייבערשטער געהייסן. די אייבערשטער האט געהייסן. סאו וואס איז די פוינט יעצט פון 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 עסן? די אייבערשטער מיר זאגט איך מוז עסן, איך טאר מיך נישט אריינגיין אין א ווען די אייבערשטער וועט וועלן פארמאכן זיין זיין וועלטעלע, וועט ער עס פארמאכן. יא, און ביז דעמאלטס דארף איך דינען דעם אייבערשטן. און וואס גייט זיין נאכדעם? נאכדעם וועט זיין וואס גייט זיין נאכדעם, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער בלייבט אליינס אויף דער וועלט, נו. אבער וואס, וואס הייסט? כאפ מיך אן. איך וויל נישט בלייבן אליין, איך, איך, איך ווער אויס, איך ווייס נישט די וועלט. כאפ מיך אן, כאפ מיך אן. איך ווער, קען דיך אנכאפן, אונז וועלן ביידע דארפן, אונז וועלן ביידע דארפן רחמי שמים. מען קען יעצט לייגן תפילין, מען קען אנטון תפילין, מען קען גיין דאווענען שחרית מנחה מעריב. דאס גייט פייוול. דאס בלייבט ר' פייוול. הערסט? מיין בארד און פאות בלייבט. מיין בארד און פאות בלייבט. דו שעיווסט דיין בארד, וועם ווילסטו וועמען ווילסטו געפעלן? אוי פאר גלאבעל ווארמינג? וועם ווילסטו געפעלן? וועם ווילסטו געפעלן? איך האב מיין בארד פארן אייבערשטן. דאס בלייבט, דאס בלייבט. דאס איז א מורא'דיגע שטיקל דאס, זעסט? אפילו, אפילו מ'וועט מיך לייגן פון די דריטע כיתה, כאטש איך, כאטש וועל איך זיין אש אונטער די צדיקים'ס פיס אין גן עדן, עפעס וועט זיין פון מיר. קודם זעט מען ווי די צדיקים זענען ביי זיך, מ'קען עס נישט פארשטיין, מ'קען עס נישט פארשטיין, איך בין אסאך מאל געווען ביי מוהרא"ש, און איך האב געזאגט פאר מוהרא"ש אז איך גיי אריבער דאס, מוהרא"ש איך גיי אויך אריבער, זאג איך אבער מוהרא"ש איז כאטשיג א צדיק, ווייסט, אז דו האסט כאטשיג די בענעפיט אז דו ביסט א צדיק, אקעי, איך האב יסורים, נישט דאס און נישט יענץ, ס'דא אמאל. ס'דא צוויי משנה אין אבות, ממש ווער זאגט עס? רבי ינאי? בר קפרא? אין ידינו לא מש לא משלוות רש אין ידינו לא משלוות רשעים אף לא מיסורי צדיקים. זאגסט מיך אז די צדיקים האבן געליטן, אבער איך בין א צדיק, זיי זענען א צדיק, מ'ליידט, אבער איך בין נישט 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 דאס און נישט דאס. פלעגט מוהרא"ש זאגן וואס בין איך? מוהרא"ש א צדיק, מוהרא"ש א צדיק, דארף נאך אסאך תשובה טון, איך פלעג דאס הערן, איך טראכט זיך, אוי, אסאך תשובה טון, אקעי, איך וויל גיין ווייטער, עכט, או נאו, ביסט יא, ווייסט, שוין, נאך אסאך תשובה טון, איך האב זיכער תשובה געטון, איך האב עס געהערט, מוהרא"ש איך דארף אסאך תשובה טון. אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר וואס זאל מיר וואס זאל מיר אונז טון? דארף מען טון וואס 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 דער אייבערשטער הייסט אונז, יא? עוסק זיין הפצה. און דו מיינסט די יצר הרע קומט נישט צו מיר יעדן טאג, מאכסט משוגע, ראש ישיבה, מאך צו די ישיבה, מאך נישט משוגע, זיי א נארמאלער מענטש און גיי לערנען דאווענען און וועסט טון רצון השם. מיר האבן די פלאץ אפן, נאך א בחור זאל פרובירן דאווענען, לערנען, וואס זאל זיין מיט מיר? זאל זיין וואס זאל זיין. זאל זיין וואס זאל זיין. אסאך מאל זינג איך צופרי אזא ניגון צו מיר בשעת התבודדות, יואליש טו שוין תשובה פאר ס'ווערט שוין שפעט, יואליש טו שוין תשובה פאר ס'ווערט שפעט, נאך אביסל לייגט מען דיך אין די ערד. און דו וועסט שוין גארנישט זיין ווערט, נאך אביסל לייגט מען דיך אין די ערד, און דו וועסט שוין גארנישט זיין ווערט, געדענקסט חנא? עס וועלן קומען אלע ווערים און מייזן, און זיי וועלן דיך צובייסן. כ'פלעג זינגען מיט מיינע קינדער מיט חנא, חנא אין די יונגע יארן, פלעגן מיר גיין התבודדות, געדענקסט חנא? שוין, טו תשובה, בעט דעם אייבערשטן פון יעצט הייב איך אן.